Hello, muntina um Umang fans ho, ahilou le Umang hin ngailu a hin support jing ho, nabonchauvin kahin lemin. Ihetsa ma bang uvin jani nikho chun gelphah lou lam tah in, vangset um tah in Umang in eidalha tauvin. I-it lheh uvin, ipunal thei lheh uvin. Hibang chun muntina Facebook, WhatsApp, Insta hoa lunghempina thu, ahilou le itna thu ho ihin post soso uvin ahile, angailu chu kitam mama jingin, insung mi gel lam le a-u anao gel lam, gelkhel lam peh chun angailu itam mama uvin ahile, kipa umin. Mi tampin ilungkimpi pen chu, iti dan a aban video kingah lel kei a, hiti tam ti tampi umin, ipi natna nei a, ahilou le ipi lampang a hiti hi, hung hiti jing ham, ihin dong uvin. Ama hi kei het chan a chun sung natna a kona ana hiti kha ahin, ti chu kei het chan ahin, chi khel lang chun kahet tapon. Chuban le video kap ji hi koi ham, ahilou le hiche channel hi koi in ahandle a, Umang hi koi hoilai ho ham ti ho kisan koima ana kiseipeh nailou ahin. Tuhin hin sei kate. A video hin kap jia channel handle hi kei te, mi ni mi thum loi ho kahiuvin, Healthy Brothers ho, chule KNA Esports ho kahiuvin. Tuchung kapotdoh chun gelphah lou lam tah in Umang hi in a jingkah khat le ahungin, eiti a ana kikop kha jong kahi pon. I-u te ahi jeh chun akihet chu ahi jingin, veng sung khat kahi vang chun, kapu te, ka-u te toh chun akikop in, ahinlah kei toh kei hitia hi kikop khalou kahin. Kakipapi behseh a, nang chu ahung doh ve tia le, nang vailhunna a chu kahung he, kahung va he atin. Ahile man of the match anu chu, goal an khum chu. Ahile cha chu, midang ho chun ipi abol lou ahi. Ahile chu mai mai jong chu apaisa chu kati kahi. Paisa chu hin muda ta ve o. Athu jong chun kipu mai mai chu, loupi kisah ta chu. Ajeh chu, koi min chang in chu chun kipu e ti jong chu, ken kaloi ho koma kasei kit chu. Ajeh chu, chu kamu jong chu, olcha ahilou pi a. Isei tho le mu tho thei lou. Gapeh doh tho ngai, gabol tho ngai. Ajeh chu vangbohna jong chu kagel dan ana. Vangbohna pang lou hilou chu mi kujat la pi chu nang pi chun man of the match naga mo mu di. Amsa chim be ta. Kapachatna khat chu, cha goal jona ganei pen chu, eimi asuhlap chu, aman. Ibon uva nampi gachea, gakipeh hilou pi a. Khat khat gakiche chu, ache dang ho jong imacha dihlou pi uva. Khaiminthang chun ahin kimu chu la. Ahin kimu chu, pachat umdan chu, amang chu ichan geiya pan aga la ahi dem. Koima chan het talou pi a. Jongle, langkhat a sei dinga chu, minthanna kiti jong hi Pathen thilpeh bou chu, eihon achom a iga lah jeng thei jong dihlou pi, kagel le, kapachat chu, kei pachatna dia hung thei jong dihlou. Mihon agel uva ahile, itia gel diu ham chu het dihlou na. Jongle, eimi asuhlap chu, thangkhat asei dia, nangho seh seh nalap u hilou. Khaiminthang in goal khat ahin khum e ti mai mai jongle, akipah ho chu, kol ho kipah hilou pi, eimi ho kipah u bou chu. Chu, aga boldoh jong chu, kipapi um kasah ho seh chu. Man of the match gamu jong chu olcha hah dem. Ajeh chu ama seh seh na gapeh lei lou a. Midang jouse ho ka pe di ja na. Ka gel dan a chu, ka pachat khop se, hi jing chu. Ajeh chu, ka mo chan chan thei lou chu, ana ho mo ka kila ai lou chu. Pan ha la a la, ka kila lai bou chu. Chu ka sei nom mai bou ve. Tua sia sei nung kan lou tia. Lai pat chun keini jong chu kahung kihou hon in ka pa ngailu kihi in. Ka u te, ka pa leng, ka nu leng hi vang chun. Leng khat tabang ka um hon in, ka ngailu mama jing, ama ngailu mama in. Chubang chun ka u te jong hi, kikop jiu hin amaho hi. Jan le, U Kevin ho hin, U Tong ho toh hung vah jiuvin. World Cup um lai tah ma hin, World Cup ka ve jiuvin, hiti chun. Kipah tah in, ka um khom jiuvin. Match kichai chan chan hi, ka lung kei jiuvin keiho hi. Tohna sem jin, ahilou le ka nu toh kinel jin, kihou jin, kah le video ho jong chu kan upload jin, na mu diu hin. Video hung ki upload ho khu, 100 lah a 10, 20% ho hung ki upload nalai hin. A koma um lou chun, itobang mi ham, itobang mi hi na het diu hin, mi pha hin. Ama hi alung ahung nem hin. Itobang mi toh kinel le lou, akihou jong le lunghang thei lou hin. Chuban le, YouTuber jong kahi pon. Loi le pai kisukhom phat u le. Kaloi ho mi tot sing an toh kakikop hen kahi. Atotna ho, ahilou le, kavalen ho, video ho hi neocha cha, memorial, ahilou le, memories dingin ka upload jiuvin. Hita chu kana bol jiu ahin. Ka channel u khat hung sit jia chu khat kakithah hon uva. Chi dinga chu kihon u le, tu chung U Mang video chung ki upload kha hin. U Mang totna ho hi kan mo post post ji le. Mi tampin ana tilsih in chuban le comment ho jong. Kagel phah lou lam lam in thu nana sei uvin. U Mang jong hin khat vei vei in dong jin. Nangin YouTube a video na kap in, kei houlimna na kap in. Min sum tampi pi amu e, nang nangol vale hitin na um e, ti ho, ana tilsih tampi um in chuban le. YouTube la jong min neocha cha nan sei so so ve nei le. Hilchen nom in. Video hi, U Mang video hi 10 ham ka upload ahin. Hichena hi, sum cheng khat jong kamu kha pon. Ama, min an ngailu a, min, ama chu chadon a di kape nom e tia 1000, 2000, 500 an pe u chu ahi jingin. Keiin ma pocket a sum kamu khat cha um pon, na tahsan lou le. Nung vet thei uvin chuban le. Sum jong kadei pon, Pathen in kakimanchahna khamkham ahilou le, Pathen in kadei sanga tamjo in phatthei boh in. Sum kadei lou dan, YouTube a sum kahol lou dan chu, sum kangaichat lou dan chu, hin sei inge kating. Kalo jong kasei nom pon hinla. Mi hin sum hol dan a nei ngaitu diu hin. YouTube a hi, genthei tah a video upload u khu 40,000, 30,000, 40,000 views ho khun 400, 500 ho bou amu ahin video khat a khu. Hiche khu hisap leu chun $100 nalhin ngai hin YouTube a sum namu na dinga chu. Video khat na 30,000, 40,000 bou in 400, 500 napeh doh a le $100 nalhin na dinga chu ichan a video na post a, ichan a nakihambol ngai, ichan a views nanei ngai em, millions view nanei ngai hin na. Eimi sunga hi lhasia $100 mong um ponte tin kagel in. $100 chu lhasin kum 5 le lha 6 sung hin kilah jongle chun lha khat kalo sanga lhom nalai ding. Hiche chu ana he uvin lang. $100 chu lhasia namu ding, kum 5 le lha 6 nan kilah ding. Kum 5 le lha 6 sung chu $100 in kilah lhung kei jongle chun lha khat kalo sanga lhom nalai e ti chu nakihet diu hin tin. Kasei phatna kasei ngai pon. Ahilou lou a, U Mang nana til u ahilou le, aloi apai nana til jeh uva chu kahin sei hin tin. U Mang chu, ken adammo lam jong kahe pon, kan dalhah a chu imu soh kei diu hin last video ho chu fresh that nalai hin. Khaiminthang, ngaina um in, homthona um in ati nilhah jong chu. A video jong chu namu diu hin. Adammo lam jong chu kahe pon. Kache di jan chun, avel vel a hin Khaiminthang, homthona um e, ngaina um e, ti ho asei sei jingin. Mangpi dinga, hitia nasei mo kati le. Ngainom hila, nang nom le, hitia ikikhop khom uva, nang um hile chun, na in uva jong ipi kahung bol ham. Atin, kei kom lou vang in ana che ji tong kati le, ipi kaga bol ham na in uva ati jin. Hiti chun, ka um uvin ahile video kakap uvin, kipah tah in ka inkote toh. Sumi 20 30 lang kahi uvin, uisa kane uvin. Kipah tah ka um uvin ahile. Chuni lha chu umang ahoulim chu. Iman kana gel poi, totna ahilou le. Kihoulim mei mei dan kana gel hin, chuni lha chu ama hin. Kathi nung le, pu nei silpeh nung le chun dap kasah talou ding, kana lou ding, he tu nei silpeh uvin ati hin na. Kathi nia ahung gal ding hon jong. Kagalna hi boldoh uvin, tun sum nei pedoh uvin ati hi. Chuni lha chu na, kadalhah ding ni lha chu. Hichea chu keiho chun totna dan a chun kala uvin, ka u te, kaloi ho chun, 10, 20 ho chu ape uvin. Hilai hin nagal tange Mang ati le. Ama hin, anui jakit in. Mi haosa ho athi le, 500 1000 pe uvin, ti dan a kei 10, 20 nei pe u ham. Beri chohna kham, kuva chohna kham a lhing lou, atin kei jong chun, ai, Mang adih e. Idam sunga chu ibol lou, ithi nunga min, lakh 1 ihung pe ule, ipi kan dem kati le. Hichu la, ithi nunga lakh 1 hung kipe ule. Van chunga ipi, shopping chena ding, ahilou le van gam chena ding, van chohna ding la umlou. Ipi a kajah dem, cheng khat jong panna ding kanei tapoi ti jeh a chu. Atin, chuni lha chu. Ave ve le hin ngaina um e, homthona um e, iti ti jingin. Sei bang a chun hiti chun hinkho kimangin, kahin chuni jan jong chun katou uvin, sotpi a khat ama hi. Imu tau te tia kakikhen u le, kei inchung lang ka room hi inchung lang kakal tou ahin. Kaloi ho toh hin, nakihou khovah dih chet uvin, amahon chun, khovah ken kanui uve atin amahon chun. Ale, ajinga hi Aizawl a, loi ho chun hung thah got u hin, Aizawl a chu mi li mi nga lang umin. Aizawl a hung thah dinga chu amahon chu kahung nom e atin. Kei chun kajah da hin ajeh chu, eiho tabang tahsa hat beh lou ahi phat a chu. Ken, Mang nang ngai poi nom tah nakichol in nalal de kati nai le amahon chu ada thim in. Ahivanga jingkal a hung thah dinga, jingkal matah a kache ding jeh a chu amahon chun kigih dan a ti jong chu asei in, ahivang kei chu kanom pon, Mang nalal ding ahi, chuban le hiche a chu amahon chu, gari a chu, hung thah ding ho toh chun kahung kilhon uvin, amahon kahin pusuh uvin, Phailen bazar a kakumsah uvin, amahon chu ada thim se su jingin. Mang, nang nom tah nakichol kom in keiho. Jing mama le ka u te kei jing flight kanei hin jing ahilou le. Nilhah mama hung kile thei u ahi katin. Chea chu ajo lou ding jeh chun kaseipeh in le amahon jong ole ole atin. Tichun kipah tah in, kahung kilhadoh lhon in ahinla. Date iti ni chu kahung na hapta khat le kit lai diu, hapta ni lai jou ai diu. Lai aloi ho khat hin, in call in. Ajeh chu kei hi a inkote toh kakihou behseh lou, kanu te ho toh chun kihou jiu hin, inkote chu kihesoh kei uvin. Insung mi toh koima kihet lou jeh chun, U Mang dammo lam jong kahe poi, amang khat veve in call jin, adammo thu jong asei kha poi. Ginchat phah lou tah chun date 30 jingkal chu kahung tho le. Pung 11 lah vel hin, U Kevin hin, U Mang aha dammo e, ipi lou a pha ham, ti ho ahin sei in ahile, kei jong chun, apet pet chun, hospital a pui uvin lang, emergency ward a pui uvin lang, sum lut ding ho chu, nin seipeh uvin, ken, tupi nange kati le. Amang chu hinge atin, agache tauvin in a, agache le U Mang chu aginchat khel chun ana hal kit in na. Hilai a chun U Mang toh chun kakihou in, U Mang, lou neo neo a kakilah e atin, hiche a chu U Mang hospital ahilou le kivetsahna ding bang nanei a le, inkote toh, insung mi toh hung kihou in lang kei jong nin hetsah uvin. Ken jong kapanna thei thei a kahung pan de kati le hinge hinge atin. Hiche a pat chun hapta khat, hapta khat le ni ijat ham chu che ding ahin. Khat veng in kinung call tapon. Khat veng chu ka call in la ka phone a pick tapon. Ahinla, U Kevin chun ana update jijin. Ni ijat ham khat jou chun ahal don tai tin. Ama chu a video khat nung chu min ana upload nung chu imu diuvin. Ka pom ho jong aphatai, ka keng ho apom in aphatai, ka oi jong asal in aphatai atin na. Chea chu kei jong, o, khuti le aphadom tante ima min nung hetsah lou tia chu. Hilanga pre-season laitah ma hile. Kia kilal thei pre-season het bang uva chu fitness test ho kibol. Ka che ni a jong chu ni lhom kei na um hin. Chea jong chu video tampi ka la uvin. Ka sei banga, thi nung ding thu ho, leiset hi ka dalhah teitei ngai ti ho, asei ho chu tampi um in. Chuban le, ahoulimna tampi um nalai in. Hichu jong hi ipi lo ding ham jong khet tapon, delete ding ahilou le, koi tup ding ahilou le, ipi bol ding ham, upload ding ham jong kahe ta, ima bol ding ham kahe tapon. Chi chung chuna video um sese ka upload ho sese jong chu private a ka koi gam tan, koiman amu thei lou dingin. Mi jousen nin text uvin. Ipi bol lai tah nabol ham. Ama memorial di chu mem. Ama het jing na memories di chu mem. Pua tah nabol ham ti kei chun insung mi lang hon an ja nom lou ding ham tia chu kana bol ahin. Ipi ham le. Chomkhat te di chu hitin um phat intin. Hichan chu hitante ka sei nom.